Pamiarsa, panyatusan umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara matur piuning guru piduka saha nuasin karya ring sajeroning nyanggra pamargin karya ngentek linggih Wrespati Kalpa, puja wali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Panyatusan umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara matur piuning guru piduka saha nuasin karya ring sajeroning nyanggra pamargin karya ngentek linggih, Wrespati Kalpa, puja wali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Nuasin karya kamargiang antuk ngawitin pamargin karya pamekasnyane ring upacara adat, antuk nunasang mangda karya sida mamargi antar, saha kaicen panugrahan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah para leluhur ring sajeroning nyuciang samian sarana sane kaanggen ring karya inucap. Nuasin karya pinaka pahan sane kabuatan ring edan upacara ageng, rumasuk yadnya agung ngentek linggih ring Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Punika mawinan panglingsir utawi pangempon Pura Dharma Sidi Ciledug I Ketut Arta, ngaptiang para yowana Hindu ring wewidangan Tangerang, ring galah pungkuran mangdane setata rajeg mautsaha nglestariang miwah ngemit kawentenan Pura Ciledug sane sampun duke riin kawentenannyane sane luih. Niki ngentek linggih niki adalah sudah puranya berdiri 35 tahun. Kebetulan revitalisasi ini dilakukan karena memang padma yang lama sudah goyang. Nggih. Akhirnya kita perbaiki semuanya, yang memang mampu kita datangkan dari Bali. Sudah itu panitia membentuk tim untuk ngentek linggih niki mapadudusan, dan memang ini besar sekali. Nah, karena memang kerjaannya besar begini, kami harapannya memang benar-benar anak-anak yang lahir di sini supaya ajeg Bali terus bisa dipelihara gitu. Terus dijaga, kearifan lokal pun juga berlaku di Jakarta. Tidak persis sama seperti di Bali, namun demikian kita tidak meninggalkan juga apa-apa yang di Bali. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.